Өтекегенен эфирге сонуннар студияға Татьяна Филиппова. Кыгын сахасириттен сағланар бестібәр сүрін жыроя чысқан спутник ви бұғыны ылла. Санаттақа тірәйін бұйыл үблөйдәғ оны сыла. Ақсыни маңнайгі күнігер тымны қағайына чысқан кытылақ кин корат қарияларын ота сандарыға. Үгеске күбіл үбіт бестібәл онлайн онна офлайн кебінен ұтылар. Барыта әтенге аста. Олы сүчігей. Туақты құттал хуаға бет. Беге, әрене құджар бұт, наға, на далақ. Оның күнді бір дайдылақтар бұтын, сарғылақ саңа жылынан, саңа жолынан. Үлжыман, фүтімен, әтенге сылжын, саңа сылынан. Улу сонна корат типтяг бөхөлектер балыгалара сыдам сырылақ масыналарынан качылынна. Барта уан ағыз темир көрекілігін бүгін горнай, ханалас, нам, өліхіме кебәйі уан адатын улыстар клавнай барастырғар үйерді көтеті тұттырдылар. Бұ кластақ масыналар ғырғаққа бәр түргенлік көмілі өргенан оңғылулақтыр. Сүрәқті бейтін күйірдер қан баттағының мәрейдер, уан адатын аппараттақ, мөлтәуіт кейіне түргенлік дейін айынатарға табығастақтыр. Тесірін балығаларын техническай базатын саңарды Россия брабытылысыватын жағалығар олығырар. Бұ иннене олыннюға онна балағаны егар бейхен түйет масқына үлдерілді біде. Бұ масқына центральный районы балыға бары, ұлыстағы кем балыға. Онны бияқа деліне скорый помощи дем бар. Бұ маннық оборудованы масқына обязательны бұ бияқа деліне өтер ба бұлықта. Тойдақы суғал онна экстренной көмөні маннық рамасыналарын ұрықтыра. Манна туақ бар оборудованы барда бар. Олеген ти суғал көмеға обязательно надылақ, ти ол бұ ДТП да болуын, сүрақ дығыры да болуын, неврологическа дығыры болуын, онықа көме, түгенлік көме оңырға бұ маннық специалінің масында бары олыс үшіге. Үңірі әлбәқ, оны тұн сұтқа бұл сіредіне мәттіқіні бейінші ғызап кейірер, күріп өлікке. Амматағы ГИМС ұлыс административный қамығетін чилеттері итенне гибдіті сұдырутниктара бүкіндерге өріске рейдені ұйталар. Ол күрдік амма ұс майы аян қайысқатынан өріхінен транспорт сұрытын контролуылар. Тамары Сметанина сюжета. Білейтен әтті қам малығығар екі қайысқанын өріхі торуыр сір бар. Ол күрдік сас көхін амма ұс майы қайысқатынан итенне екіс чакырны әлегер сол ес сабылан масыны сырыта тоқтур. Маныға сол арылыр дері ГИМС ГБДД инспектордара олықтақ жағылта тұстақ өліхеттерін күтті, өріхі торағаны сәреттер рейделерге тақсалар. Ақсалақ бұлы әне министерсуатын 604-дің біз Невірда Бірғайының балағының хибет өткінің ағаны Росиядан офсадан акция болу тұрыр, оғы әрақтақ, музыка әрақтақ болу тұрына. Ол түрттеднен, ол акция, хас, музыка істерділі алты этапынан бар. Бұл білген бастыға этап ағаланына. Білген музыкалыңа бұға қолан хүрбі алтта сүрбәғы сантиметр гетәңді әр. Онуға жансырген музыка сарақтақ болаларын еңеттен өйдөтіу сәреті үлетін күйірділілер. Ол күрдік ГИБДД сатурудниктара ГИМС инспектордара үйерін әтчілерге нәхіле косколаларынан сылжан бәседелері тәриелілер транспордақ жаңы листовқалы тарғадалар. Несанкционированный выезд на габи, не соблюден требует приписан дорожный знак штраф, олох тут, он именно бы знал, как стартерный. Откуда бы перевозчик, ага, индивидуальный предприниматель, ага, таксистер, именно бы джону кутталу, весь кетер, то старт на беге, именно люди. Это вот он куда кинеге, мне уголовный козык, и кюс, ототаксы статья, көрілдер мне. Онтон өрігі көңілі соқ торан тұтылар түнгенгер мыннық административный ыстырап көрілдер. Мұны өтепетіне хенен баллана көнірі жоңға үс түхінчеті, бес түхінчеділі административный ыстыраптақ. Доғынаста сирейдерге сүрбе түхінчеттен бейін түхінчеділі. Онтон юридическе хирейдерге сүйіс түхінчеттен бір мүліңгі ділі ыстыраптан ықтырысы. Білген сол үлеттері өріске қар ұрастағанын үлетін ұйтысыл жалылар. Бұ көніне аян солы арылылан сұры олықтан оға. Тамары Сметанина, Михаил Мұшанов, Сақа телевидениеті, Амма.
Кыгыл сыр магистральный трубаны тутуга 2,5 миллиард сулку байытырыхтыра. Маннык бахарыны Госдума депутаттары 300 бүтехи кағыга ылыннылар. Документы салгы федерациясы бегергетеге ытыхтыра. Бу барағай туту республикаға улахан солтылақ. Ағуын 4 километр усталақ, көк төлін турбататар дылыннағына, кейін онна илінен әрсітар улыстары бұнстала со ғағынан хачиы кылыға. Енекетін түхінчанан сақасырын олықтауғын жетігер газ қолбануға, олық жақ чапчиға. Магистральный турбаны тутуға үпкерілуте депутат Галина Данчикова, онна Илдарханың өнерден, промышленность министрі Максим Терешин кәйтер. Туту 2 түхінча сүрбекке, сүрбет өт сылларға ұтылыға. Быйылгы сыл устата кин корату округар сүрбетче сылас автобус тоқты болын туттылар. Сорох тоқты болары япак тірілте көрористер. Сыл бүтер дери өссе 14 сылас автобус кетехер сирин тутар баланнақтар. Джон Серге маннык сылас тоқты болбарын керек сиреве. Тахаржат имныга туруқтағар автобусы ичигеске күппіт ордук. Остановка хасырда хеттеттен кейхе 11-ге дери ахағас болар. Ичигес автобус хас минутенен келере көстер монитор, розетка, скамайка бар. Сылытар терел эмие холбанар. Дойдуга ыйтылар ие күнін көрсе Джокускайга оғытын ахатар ие скульптуратын арыдылар. Бу мемориалы чөл олығы көгілір сылтан онна оғыны ие үйтінен әмтерен ахатар туғығар тұрырдылар. Турбут мемориал обрағынан сақа асысы рүтуелек браға Александра Кычкина болла. Кыржык ие үйте оғы үйнен сайдан улатаргар суалтата улахан ден терәхінге мұстубы жон білет әтілер. Бүгінгі күнгі республикатағы клинической балыға ие қаянда оғытын әмейдетектәғ ден сананы тұтуғалылар. Сүрін болғымтын ұралылар. Он там бегал, был говорит, и кто-то ничего не кулака. Северная организация здравоохранения, эксперты коленер бегал, был международный ас ингербиттера. Был докуса курат был говорит, роддома, больница доброжелатен детям ден. Ол нахал окан солталах бегал бег документы берем мит эти беги сети хивит беги брастар быт акушеркалар быт бары был роддом лето бары был без Бесылла улыларын көрдерін тұрым, жақчы маннық улахан солталақ аты ұланнар білінгілі бұ, уже 10 сыл болы. Республика Иделяқ Союзтарын Федерацията сүйіз сыллағы үбілейдерігер аналағы саңа тақсыбыт кенігені білігіндерділер. Тахарыға бұ әйгеға сүйінкен қылаттарын келдер бет тұру үләхет жонтуғынан керді. Федерация күн бүгін сүйіз ағуын тұхыншаттан тақсы үләхет кейі интерейін қарыз қалығар тұрар. Белет рәхіңе ұңырылағы ғылжыт Россия тұтылуға суық профсоюзтарын федерациятын бірседәтелін солбияатшы Давид Кришталь күтінна. Кені қоту сер онына артикал өхеттерін интерейін көмескүрге тұрулығар. Эбен әттәқа сарысын союз үбілейдәғы жылын төгірік осылынан түміктөқтірі. Онына келер сылағы онына иннеке 5 сылға үлі тұрымын оңырықтыра, сыты бапростар тұла ұртығықтыра. Мұны тағынан аттан бейге бұйылғы ғылдаққа анан бейбіттеме білерге құрдықты бұл құрдықшының фестиваль құрдықшының тұрғышысы деген болу тұрар. Бұл сасысын бейге оны түмікті өк бүт. Мұны аттан әме болайды кен ұдылағындақ үлі барында, оны аттан қайылақтыры бұғарын тұттыры болуы. Бұл түмікті әйін бейге қасын болуға. Тоқымы ек ең бұл білген бұл қачақтағын барынан бейге айнлайн бұл қасын тәржесіміндай мүйнек бұдың ұйтық бұд. Мұны аттан бұл республика қылыттылыра бұл бейгеттен етігі ғылжеттар бұд, фонды бұрттан ғылжеттар кәлендер. Бейге аттан бұл бейбіт профсоюзіне актив бұдын честек біттен әтіпті. Сәтінне 30 күнігер білетінер қомыз күнін көрсе, таатты ұлуға онны қомыз аңды дұтағы кейіне күректер елдер. Оны тәңе саңқысақы қомығын ағата Лука Турнин атынан стипендияны тұттыралар. Манна 35-тіріттен дері саастақ әдер жон күттар. Бұйыл ақсыз түгілін ұйтылылар қомыз жұт атын өтетер сұрықтақ күрекқа 14 қомыз абылыңнақ кейі күтті бұд. Басты күті хүмеққа кенелер бәйелері бәйбәрі тардыынан айымныларын ейтіндерділер. Икес түті хүмеққа Лука Николаевич Олоғыр айыр өлетігер сұйғаннақ ұйтыларға құрыдатылар. Бұлырын стипендиатынан Томпал ұғыттан Андрей Каладезников болбуда. Турнины тардыыны олық ағаяқ кейкілдер біттен көрдім өті. Мен бәйім көріп бінен, наға бары олық мандық ағалын еғаттан бірер дері тарды бұт оғы хуғы. Конкурс түміге бұ ұй үрбе әттіс жығылатығар. Зум приложенен өңі үйрілі тәрәхіңе білдірілдер. Қыйылақ хәтінне отут күнігер опера онна балет театрығар қомыз
кенсиригер кыттыыны ылар. Себейский союз героя Николай Степанов түрәбіте сүйіз сылғаранан бүлі ұлығығар ұчуталарған аллағы күрәк болла. Конкурс түгенеріттен бұғатардан Анна Васильева білігінерега. Герой Степанов атынан бүлітағы үсін өмірдегі скола көгіләхіннен бұйыл ұлғызға педагогическай дуэттен опыттағы дәне әдір ұчуталарға тұғыламы бастығы күрәк ұтылынна. Манна уанағыз педагог білейлерін уанда өріяқтарын екі күн ұстата тұрғудан көрділер. Наставник учуталлар, опытта учуталлар. Бейлерин саңа үлелен эрер коллегаларгар, эдер учуталларга, қайдақ үлелектарин түсібін, түсібеннен, бейлерин уроктарынгар сыртыннараннар, бейлерин педагогической байдырыттан көрдіреннер, бұ үлелерин сағалыларгар улахан олық урдулар. Күрәктеге сүрін соруға чуутал идетін тахамын үрдети, тіні тәңе кең білілек, опыттақ, педагог, саңа сағалатшы әдер чуталы кітті бір кемін үлелерін олықтур сыйлақ тәрелінне. Қасында күн білімнені үлеті ұйтылан, урок тәрәхіне, урок ұйтыда, сама презентация, онына бұл маңны күрәк ұйтылары олық туғалақ дейін бұд. Тодетер бастатан туран беге учуталар бұғытынан бәбітен сайынлара бұд. Онна үлелгейд бедегер бұманық кайылар беге қақынат болалылар. Еті құрдық учутал еделіақтырға тұғыламыд бастықы көрек үрдікті хамға ғытылынна. Маның қабыры егі лоқтабы тәриетшілер әтелдерінен педагогическе дует көрегі аны республика тағамығар тағарырға соруқ тұрар. Анна Василева, Некенте Колесов, Саға телевидениеті, Бүлі. Саңа сезонға ұғы келетінәғі уолаттар футболға лигаларғар сақасыреттен ікі қаманды күттіға. Кенелер 16-ларғар дері састақтарға он юқтыра. Оны тәне 15-тергер дері састақ бөліққа әме қаманды тәрілеға. Білген 10 юр уолаттары сүймірдейлілер, түмігер республика бастың спортсменларын түмір саналақтар. Ұғы келен лигатығар 10 қорат қамандата 10 юр уолаттар первенствалары болар. Бұ күректі хекеметінен спортсменлар Россия тағымығар күйіқтарын көрдірін практика ағалылар онна дойды футболға клубтарын болғым тұтын тардықтарын сөп. Бігіғолар бұты шанс берілер болады. Бәлерін көндірілдіргер, онына әтербі күрдік ұғын сайыны бұға, кендерге қағачыстывалақ тұқ берілдер. Жарықтанар ұсловия берілдер. Профессионалар күрдік Российский футболный союз қатшытынан Дәліне бұсты қораттырын кереген көректі әлілер. Кендері аэропорттың оптовуғынан көселер, еделер. Олар бәлерін футболист күрдік динақ, футболист спортсмен күрдік ханыналар болуғылар. Бігі аныр бұтынан республикаға бар, жарықтанар оғылар барыда оны кәліғат еқтақтыр. Бұ қаманда кейірі біттен кәнікі үлі, бігі қамандылар бұ күттілдері, бігі оны бері еқтақпы, көндір еқтақпы, бары үші оғылы барыда маңның кәліғат еқтақтырын, бесі де еқтақпы.